N ta pidi pesoas diskulpa purki N staba na kuza, linha kaba di ta kai, si kalhar N ten ki kumesa, N ta rikumesa di novu pa N ben fala sobri kiston di pulitika, sobri mididas ki guvernu toma sobri pulitika di alfânika na Kabu Verdi. Si kalhar N ta inisial di novu purki vídiu ki staba internet kai, nton N kre ben rikumesa di novu pa N fala. pa N splika nhos sobri sobri opinion pesoal i sobri opinion ki maiorias di militantis di MPD ta partilha ki é kelis midida ki guvernu toma. Nu ka sa fla ma é mau midida, mas u ki nu kre fla é u siginti, u ki nu kre fla ma kes midida la é kes mesmus pesoas ki ten stadu ta ta konselha guvernu, ki konselha guvernu di Zé Maria Neves pa e toma midida sobri alfânika é kes mesmu pesoas ki oji sa ta konselha guvernu di Ulisses Correia pa toma mesmu midida. Mas sima N kaba di fla bokadu é o siginti, ki ta suporta guvernu é militantis di MPD. Si guvernu ka ta obi Pripostas di militantis di MPD, Pirki ki ta rispondi pa pulítikas di guvernu é mpd, ki ta faze kanpanha pa pa guvernu é militantis di mpd. I pa N fla ma nos inkuantu militantis di mpd, ma pulítika sobri imigrason nu ka sta satisfeitu ku el. Dja tomadu várias mididas, algumas mididas bon, mas midida ki ten stadu ta tomadu na Kabu Verdi é mididas ki guvernu ta toma mididas, mas guvernu ka ta fiskaliza uh, mididas ki ta toma. Sa toma midida, es ta ntrega kes mesmu pesoas ki staba na guvernu di Zé Maria Neves, ki ta konselhaba PICV pa un pulítika di disgrasa é kes mesmu pesoas ki oji kontinua ta pilota alfânika na Kabu Verdi, ta splora imigranti. Más di 70 pursentu di dinheru ki imigrantis ta paga ka ta bai pa bolsu di stadu, ta ba para na privadu, mas ora ki N ta fala, N sta fala ku provas konkretus. I nton situason di nos imigranti, mesmu ki dja fazedu reduson, ka sta ta ba midjor. N ta da nhos un sinplis izenplu, kuandu ki tomadu midida, pur izenplu, na kiston di bidon pa manda pa Kabu Verdi. Oji bu ten pesoas na Kabu Verdi ku prédius na praia, ku djipi na strada, ta benefisia di kadastru sosial pa ta labanta karga na alfânika pratikamenti di grasa. Nton, pamodi kuzê? Nha internet sa ta korta. Nton, pa ki kes midida la seja más koretu, é prisizu ki guvernu obi realmenti kuzê ki militantis di MPD ta pensa. Komu N tene algun falha na internet, N ta tenta aselera un poku so pa N fla nhos, pa N divulga nhos. Anos, anos enkuantu imigranti, primeru midida ki nu ta spera di guvernu di Kabu Verdi é pa ki guvernu fiskaliza embaxada i alfânika di Kabu Verdi. Purki alfânika é kes mesmu pesoas ki staba na alfânika ku Zé Maria Neves, ki ta djuga ta pita dentu di alfânika, é kes mesmus pesoas ki oji ku Ulisses Correia Silva ta djuga ta pita. Mididas ki guvernu ta toma pa fasilita imigrantis ô pa imigrantis paga más baratu, nunka ka ta seba más baratu. Purki más baratu ta ba npara di tudu dentu di ses própi bolsu. Tudu kes ganhu ki imigranti pode ten, es sa ta bai npara tudu pa ladu. Nos nu ka sabe, N ka ta afirma sertus kuzas purki nu ka sabe undi ki ta bai npara. Mas, di un kuza N sabe, ma kes mididas, kes binifisiu ki ta tenta dadu imigrantis, e ka ta, imigrantis ka ta binifisia di kes binifisiu la. Oji bu ten, pur izénplu, na alfândega di Kabu Verdi, un pesoa ta bai ku un karu, alvês un ta paga 700 kontu. otu ta paga 900 kontu pa o mesmu karu du mesmu anu, o mesmu mudelu. Nton siginifika ki nos nu ten un alfândika ki guvernu ka ta kontrola. Guvernu, uniku kuza ki guvernu ta interesa é ki riseitas entra. Modi ki riseitas sa ta entra na alfândika, kel-li ningen ka sta interesadu. Ka ten fiskalizason, ka ten fiskalizason. Si bu txiga na embaxa, si bu txiga na alfândika ki kuzas koreu mariadu, ka ten ningen pa proteje-u. É ka partidu pulítiku, é ka MPD, é ka psv, é ka ningen. Purke é un redi mafiozu. Dja N ten ki bai un bokadinhu ma un redi mafiozu ki si bu fronta na un, na kel otu ora ki bu bai dja ka ten informason ma bu sta frontadu, nton bu ta fika frontadu. Ou seja, nos, nos, nos enkuantu imigranti no sta ta trabadja, nos grandi parti di nos trabadju ki no ta trabadja, o benefisiu ki no pode ten e ta bai pa pesoas ki ta trabadja na, na alfândika di Kabu Verdi. E ka sta bai pa nos, nos benefisiu no ka sta ta ten. Mi, pa ki guvernu realmenti toma midida ki ta sirbi tudu kabuverdianu, primeru kuza ki guvernu ten ki toma é fiksa pa presu di kada kuzas ki ta bai pa alfândika. Ki ora ki bu ta manda un kuza di stranjeru, dja bu sabe kantu ku sa ba paga-l na Kabu Verdi. Mas enkuantu guvernu ka toma midida pa fla, pur izénplu, un Hilux e kusta 70 kontu ô 100 kontu, nos nu ta kontinua tudu ténpu nu ta ser vítima di máfia na alfândika di Kabu Verdi. É kes mesmu pesoas ki ta txiga na, bu ta txiga, es mesmu es ta txiga na alfândika es ta fla nau, é guvernu ki tene kuzas karu, a fin di ki tudu jugada, tudu máfia é dentu di alfândika di Kabu Verdi ki ta kontise. Mas guvernu ka ta fiskaliza, guvernu ta toma midida, ta fla dja nu toma bon midida. Dirijentis di MPD ta ben na redi sosial ta fla nau, dja nu toma bon midida, mas nu fundu kes midida la e ka ta sirbi pa nos imigranti. Mas u pior di tudu e ki si guvernu ka obi militantis di MPD, ora ki txiga tenpu di kanpanha, nhos ten ki djobi kes algen ki ta da nhos konsedju pa nhos toma maus midida ki ta benefisia-s a es mesmu, ta ben faze kanpanha pa nhos. Purki é ke mesmu porkaria ki es da ta konselha guvernu. Nton ku kes pesoas la, N kre fla tudu kabuverdianu ma imigranti ta kontinua ta ser sploradu na Kabu Verdi, nu ta kontinua nu ta trabadja, nos é menus benefisiadu na Kabu Verdi pa nos propi trabadju. Guvernu precisa tanbe kaba ku kel storia di faze uh, leilon na alfândika di Kabu Verdi. Si un pessoa kumpra karu na stranjeru, e ba ku el Kabu Verdi pur pur un motivu otu, e ka ten posibilidadi ou na kel momentu e ka ten posibilidadi paga o dinheru, purki tantu komu bu ka sabi kuantu ku ta ba paga, bu ta ten senpri surpreza na alfândika, nos pa ki nunka mas karu soris di kabuverdianu ki ta trabadja na stranjeru pa ba podu na e leilon la na alfândika di Kabu Verdi. Purki pesoas ki sta la na alfândika di Kabu Verdi, es es ta aproveita pa es pô un taxa mutu elevadu ora ki bu ka tra-s tene pesoas. Pur isu ki N ta pidi ki si guvernu kre ki MPD kontinua un MPD forti, pa un MPD ki ta difende Kabu Verdi, ka ki sa ta ba difende sistema, purki sistema ka sta dretu. Purki militantis di MPD nes mumentu li, ki ta fla ma sistema sta dretu, ki kre kontinua ku sistema, N ten ki fla nhos klaru, anhos, N ka sabe si nhos é MPD o nhos é PICV. Purki é kel mesmu kusa, é kel mesmu porkaria, é kes mesmus pesoas ki ten stadu ta da opinion na guvernason di país. Ki da na Zé Maria Neves, ki ta da na Ulisses. E porcaria é o mesmo. Nós não precisa de pessoas que ta defendendo. Não precisa que a alfândega de Cabo Verde seja fiscalizado para o governo. Não precisa que um imigrante ta tonda rita kai. Pe odja kuze que realmente qual que benefício que ta ben ten. Porque senão. E nhos ta imajina na alfândega di Kabu Verdi ta kobradu un karinhu di manku ki ta kusta 5 mil euro na Fransa, es ta kobra-u 195 kontu. Un karinhu di manku di sugunda mô, ma sima N ta fla, N ta fla ten provas. I dirijentis di MPD sabe ma u ki N sta fla é verdadi. 195 kontu pa un karinhu di, di manku di pesoas ki sta indikapé. Relason a 200 kontu ki kobrada, N ta torna fla más un bes, mi N ka é kontra. Ami u ki mi é kontra é kel karga rixu ki ta podu sobri pesoas ki kre manda eh, chapa verdi, es ta kobra-u monti dinheru. Es ta kobra-u monti dinheru porque bu tene dinheru. E si karu é bedju, es ta kobra-u monti dinheru porque karu é bedju. Ou seja, si karu é nobu ka ta fasilitadu, si karu é bedju ka ta fasilitadu. Ou seja, é mesmu porkaria ki guvernu da MPD, ki guvernu di PICV, Pa kaba ku máfia na alfândega di Kabu Verdi. Pa ki guvernu asumi risponsabilidadi di alfândega di Kabu Verdi, é prisizu kria presu pa kada kuzas ki ta bai pa alfândega, ki ora ki nos imigranti nu manda kuza pa Kau Verdi, nu ka ta ba kexa ma nu ka sabe kantu. Pa ki nunka mas ka podu karu di imigranti, soris di imigranti ta podu na ta djuntadu, es ta kria máfia na alfândega, ta podu karu na leilon, un karu ki omi trabadja 1, 2, 3, 4, 5, alvês 6 anu pa kunpra un karu, ta podu na leilon na Kabu Verdi, purki bu ten un prubléma otu ka pudi tra. Guvernu ka ta fasilita-u. No, mi, últimus ténpu N fala sobri kiston modi ki, pur izénplu, na Fransa. Na Fransa bu ta debe stadu, stadu ta fasilita-u na, na pagamentu. Mas na Kabu Verdi, un país ki ta vive pratikamenti di imigrason, nos nu ka ta fasilitadu. Ta dexadu pa, ta dexadu karu ta podrisi na alfândega. Pa kuzê? Purki ora ki N odja isu ta faze-nu lenbra antis di anus 90, ki PICV ta pratikaba es tipus di pulítika li. Mas ainda oji, ate 2025, nu tene mesmu situason. Purki MPD ganha eleison e intende e ta ba buska pesoas ki ka ta faze nada, ki ka ta suporta guvernu e kes pesoas ki ta da opinion na guvernason di país. Nton nu ka ta pode sai di situason ki nu sta. I, i mi ten ki afirma klaramenti, nu ka sta ba faze kanpanha pa partidu si partidu ka toma midida pa rezolve problemas di Alvânia. Purki oji mi N ta pidi tudu kauverdianu, nu debe sta konsentradu e na nos. Purki ken ki sta na Kau Verdi, ke pesoas ki sta na Kau Verdi, ki sta na guvernason, es sta la pa es difende ses familia, ses fidju, ses netu. Anos tanbe, nos imigranti, nos nu sta ta trabadja oji, nu ten ki difende nos kabesa, nu ten ki difende nos fidju, nos netu, nos familia. Nu ten ki trabadja pa nos familia. Nu ka pode kontinua nu ta ser sploradu na Kabu Verdi. Tudu klaramenti, ma nu ta kontinua nu ta seta. I bu ten pesoas, seja di MPD ou di PICV, ki ta faze kanpanha pa kes pesoas la pa es kontinua. MPD, si nhos kre, ou PICV, nporta. Pa ki kuzas muda na Kabu Verdi, tudu mididas ki ta tomadu ten ki ten fiskalizason di Stadu. Anos é ka é protejidu na Kabu Verdi. I oji nos luta, luta di tudu kabuverdianu e debe ser pa nu difende nos kabesa. Oji dja txiga mumentu di nu fende nos ki é imigranti. Mas MPD, N ta pensa ma guvernu inda e ta kai na si real, ta xinta ku militantis di MPD. Ta djobe kel kuzas ki ka sta dretu. Purki un kuza ora ki pesoas di PICV ta fla ma ka sta dretu. Es ta fla ma ka sta dretu purki es sta akustumadu ku ka sta dretu. Es meste ba puder pa kontinua ka sta dretu, pa es kontinua es ta manda. Mas nos di MPD, nos ki ta fla ma nos é di MPD, oji nu ten ki ta vota na projetu. Mas MPD tanbe ten ki fla klaru tudu kabuverdianu. Se MPD ka toma midida nes mumentu li pa dexa ti tenpu kanpanha, pa e kunsa ben toma midida, pa e odja ma kuzas ka sta dretu é tardi dimas. É tardi dimas, kabuverdianus ka ta kunfia. I, i otu kuza ki N ten ki fla. Ten várias pessoas ki ta ben parse na rede sosial ta fala, fika ta fala, uh, ta da opinião sobre governação. Ma mi ten un kuza ki N ta fla sempre. Si bo é da MPD, sta dritu, bu ta da opinião. Bo ka da MPD tanbe bu ta da opinião fora di kistons pulítika. Porque kel ki é pulítiku, kel ki é di PAICV, ki ta ben fala sobri má governason da MPD, N kre fla-u siginti, abo é du sistema, abo bu ben di mesmu disgrasa ki oji nu sta nel. Ou seja, abo é padrinhu di disgrasa ki nes mumentu li sta kuza. Porque duranti 15 anu, nu pasadu ta sploradu na mô di di PAICV. Nu luta pa ki es kuzas li ka kontise. N faze promesa mi pesoalmenti pa várius rejion na Fransa ma si MPD duranti 2 mandatu e ka konsigi kunpri tudu ses promesa ma mi N ka ta faze kanpanha pa MPD mas. Mas kel-li é mutu ben klaru purki N ka ta kontinua N ta apoia si N ka apoia PAICV na má pulítika é ka má pulítika di MPD ki N ta ben apoia. Mas tanbe N ten ki dexa ben klaru, N ka ta apoia mpd é ka purki N ten ki apoia psd, purki oji é apoia priposta. Kandidatus a guvernason di Kabu Verdi ten ki ten pripostas klaru pa imigranti, purki dja nu pasadu pé dimas. Dja nu sta kansadu. Alfândega, na kes 10 anu ki MPD ten li, alfândega houve mutu poku mudansa. Mas binifisiu pa imigranti ka houve nada. Kualker militanti di MPD ki ta fla isu, el sa ta fla pur fanatismu. El ta fla purki otus nunka nada ka ta manda Kabu Verdi. Otus ka sabe kuze ki ta pasa na alfândega. Nton es ta ben fla, Ah, bu sta kóntra MPD. Mi N ka sta kóntra MPD. Mas mi, si N ka difende mi, si N ka difende imigranti, ken ki ta difende imigranti? Si nos, nos di MPD, nu ta fla ma nos é diferenti di PAIGC, pamodi ki nu ten ki, pamodi ki nu ten ki kontinua nu ta apoia MPD na kuzas ki sta eradu? Purki kes algen ki ten stadu ta da opinion pa Kabu Verdi, kes pesoas la, es é ses bariga, es ka ten interesi na prublemas di imigranti. Es ka ten ninhun interesi na prublemas di imigranti. Sima PICV duranti 15 anu ka tive ninhun interesi na kiston di imigrason. Ten exseson, é so pa longa mo pa ta ta rinka dinheru na bolsu di kabuverdianus, ta faze konstrui grandis obra, ta ovi di rapazi, es ta kumesa ta bebe. E basta nu djobe kel kiston oji di Kabu Verdi entre ilhas 40 milhons. 40 ou 30 milhons, não importa. É uma situação grave. Mas nós, na Cabo Verde, nunca te defenderam. Um, uma empresa que está que tá pedi para o governo pagar 40 milhões. Mas também se todo dia alguém tá perde avião para vir para estrangeiro, por causa de Cabo Verde entre eles. Alguém tá perde se carga, tá estraga para de Cabo Verde entre eles. Kel empresa la nunka bini da nun tiston pa kes pesoas ki ta panha prejuizu. Si nu ba faze konta, so na prejuizu ki Kabu Verdi entre ilhas ten stadu ta da kabuverdianus e milhons e milhons, si kalhar é 80 milhons di eurus. Mas nunka guvernu faze-s paga. Nu ta paga-s 40 milhons, mas nhos ta paga tudu kabuverdianu ki nhos da atrazu un ô otu. Mas kuzê ki N ten ki fla nhos é o siginti, é ki na Kabu Verdi kel 40 milhons ki kuza é ka pa kuza nau, é pa propi pesoas ki ta fla nos é kabuverdianu nu ta ama Kabu Verdi. Es kre pa paga pa es ba dividi, es ta djunta grupu es ta dividi, es ta dividi ku adivogadus, es ta dividi ku juiz, pamodi kes juizis la divia poda tudu na kadia, porque é juizis di lesa pátria. E pessoas ki ka ten amor pa Kabu Verdi, es ten amor pa dinheru di Kabu Verdianu. Porque bu ten, nhos ten koraju di julga un empresa di Kabu Verdi, nhos é so Kabu Verdianu, nhos ta julga pa disos pa nhos bar dividi kel 40 milhons. Porque mi N ka ten otu kuza pa N fla. Porque modi ki nhos ta pidi un empresa ki ten stadu ta prejudika tudu Kabu Verdianu, di Santu Anton a Brava, Nunka guvernu ka ta obriga-s paga kes prujuizu ki es ta da kabuverdianu. Má es sen koraju di pidi 40 milhons. Pa kuzê? Pa es dividi ku adivogadu? Pa es dividi ku juiz? Purki ka ten otu kuza. Anhos é un leza pátria. Anhos, nhos divia nen ka sabe undi nhos divia na mandadu. Pesoas di kela é pesoas inimigu di kabuverdianu, é pesoas amigu di dinheru. É kes pessoas ki ta fla mi é Amilcar Cabral, ma é Amilcar Cabral na kel dinheru ki sta na kel símbolo di Amilcar Cabral ki ta sta na dinheru, é na dinheru di kabuverdianu. Nton pur isu ki mi ta pidi pa ki nhos pô mô na konsiensia purki nu ka sta kontenti. Kel midida ki é tomadu la, si guvernu kontinua ku el, el ka ta ba benefisia ninhun imigranti. Kes pesoas ki sta la na Alfândega la, es ta buska forma, manera, nos nu ka sabe purki é tristi, bu ta manda kuza Kau Verdi bu ka sabe kantu ku ta paga. E MPD ta ben sai ku un konjuntus di bazofaria. Purki ki poi Ulisses na puder? É ka PICV nau. É ka, é ka kes pesoas ki ten stadu ta da nhos opinion, ma é nos militanti. É nos ki labanta sedu parmanhan. Nu ta dexa nos família pa tras, nu ta kóre tras di algen pa ba vota. Purki mesmu ki pesoas sta kontenti ku guvernason, ka signifika ki pesoas sta vota. Ma ta ten sforsu, nu ta faze nos un sforsu pa ki pesoas kontinua ta vota na MPD. Ma nu entantu ta txiga dipôs, nhos ta ba djunta PICV, MPD, MPD, PICV, nhos ta kontinua nhos ta mama na imigrason. Ma ka ten otu nomi. I nhos ta kontinua nhos ta fuji di mi. Purki un kuza ki N ta garanti tudu militantis di MPD é ki MPD, prinsipalmenti MPD Fransa, Governu ten ki muda pulítika di imigrason. Kel alfândega la, óra ki ta txiga ténpu di ileison, é pa ka tene kes prubléma ki tene la más. Kes prubléma ki kes pesoas ki kria na ténpu di Zé Maria Neves, kes pesoas ki tonda kria na Ulisses, é kes pesoas la ki ten stadu ta kuza. Es ta tra Txapon es ta pô otu txapon. Pa kuzê? Un ta intxi bariga ta bai ta torna ben kel otu. I nos imigranti ta kumesa ta fla, Anhos é désimu terseru ilha, anhos é bon, anhos ki ta djuda Kau Verdi. Nau! Anos nu sta ta djuda nhos, nu ka sta ta djuda Kau Verdi. Anos nu sta trabadja pa nhos, nu ka sta trabadja pa nos. Mi N ta fla tudu purki bu ta odja pesoas kada un, oji PICV, Txeu algen ki sa ta fla si, N ta apoia, pur izénplu, Francisco Carvalho. Ta apoia Francisco Carvalho pamodi kuzê? Má bu ta pergunta-l kuzê ki Francisco Carvalho sa. El sa ta apoia purkê el ka sta kontenti ku MPD. Nton, prujétu di ka sta kontenti é ka pa prujétu pa Kau Verdi. Kabu Verdi prisiza di un prujétu, prisiza di pesoas ki ta fla, No, mi kel-li ki N sa faze. Kaminhu trasadu é kel-li. Anos nu ta analiza, nu ta djobe na kuzê ki nu ta vota. Mas MPD ka ten ki faze promesa, MPD ten ki kunpri promesa. MPD nes mumentu li, nes mumentu, N ta, N ta kaba di korta porque N tene vídeo sta sempre ta korta. Ma N ta promete nhos, ma nu sta ba ten un luta forti dentu di MPD. Porque o MPD ta muda ou nu ta muda nhos. Porque kel stória di dirijentis ki daba opinion na governason di Zé Maria Neves ki rasta Kabu Verdi pa disgrasia é kes mesmu ki sa ta rasta Kabu Verdi oji pa disgrasia ku Ulisses Correia. Es ta da opinion, es ta rikise. Es tudu midida é kes midida ki ta rikise ses bolsu ku ses família. Pa imigranti, kel midida la ka sta dretu. Nu prisiza MPD ou nu ta xinta ou nu ta ben atraves di redi sosial. Mi N ta kontinua N ta fla kel ki N ta pensa, purki nhos ka ta obi-nu. Anho nhos ta obi dirijentis di PICV. N ten stadu N ta fla MPICV, purki Oji na Kau Verdi nu ten MPACV. Stória di MPD ou PACV ta fika la na parlamentu ta ponta PACV dedu. Kel-la é sô komédia. Kes pesoas la ka tene ruspetu pa kauverdianu. Purki es tudu es staba la, tudu kes krimi ki oji sta ta kontise na MPD, tudu kontise na PACV, é kes mesmu pesoas ki sta la ta kontinua ta kume, ta bebe, ta mama. Ka ten otu. É pessoas ki ka ten ninhun interesse. Pessoas ki hoje bu tene pessoas sa fla N sa apoia Francisco. Ma bu sa apoia Francisco pa kuzê? Ki N ta perguntau. Nu sa apoia Ulisses pa kuzê? Mem pede. Mas política nes momento li N ka sta kontente. É ka só mi ki ka sta kontente, ninguém ka sta kontente. Porque MPD ta toma medida, mas depois e ta larga pa la. Alfândega é alfândega ka di governo. Maior empresa di Cabo Verde ka ten fiscalização. Sima elétrica nu ten hoje na Cabo Verde. Qualquer alguém pode vai lá, txiga pô lume, queima tudo kel kuza la. Dipôs ta fladu é governo, porque Ulisses, nem ka Ulisses ka Zé Maria Neves ki ta sta xintadu ta trabadja li na Eletra. Nton PSV ta ba na parlamentu ta kumesa ku disparati. Porque N ka sta fla tudu algen di PSV, ma N sta fla ma grandi parti di pesoas ki ta sta na otu kuza. Nen kel parlamentu ki nu tene la, kel-la N ten ki fla nhos klaru, kel-la ka sta ta sirbi kabuverdianu. Lei ki es ta kria, es ta kria lei senpri ki ta fasilita Pulítikus kriminozu kumiti krimi i es ta kumiti krimi na nomi di guvernu. Ma yo kumiti krimi na nomi di stadu bu ka ten prublema. Bu ta sai bu ta kume dinheru di kauverdianu dipos bu ta fika si. Nton pesoas oji ki sa ta grita pa Ulisses, nu ka ten ki grita pa Ulisses, nu ka ten ki grita pa pa i Francisco Carvalho, porque es sa ta luta pa ses familia. Ma nos imigranti, anos go, ken ki sta luta pa nos? Ningen. Ningen. Uniku algen ki ta dmpd, ki ta kritika klaramenti ma situason ka sta bon é so mi. Ma ora ki N kritika, N ten ki fla nhos klaru. Pesoas ki ka sta kontenti ku mi di mpd, N ten ki fla nhos klaru, anhos é ka mpd nau, anhos é nhos bariga, anhos é nhos interesi. Purki dia ki nhos kumesa ta pensa na interesi di imigranti, Ki nhos ta ntende ma ora ki nos nu trabadja, ma nos trabadju é pa nos fidju, ma é ka pa fidjus di pulítikus ki sta na governu, purki ta sai pai ta entra fidju, fidju ta entra netu, bisnetu, é mesmu sistema i nos nu ta kontinua, nu ta trabadja, nu ta bai nu ta fasi muru, es ta es ta danu pal. Ora ki no ki nu fasi kasa na governu es ta danu pal. Nos nu ka ta vive di pal, nu kre ki nu ten benefisiu. MPD. Nes mumentu li, ti es mumentu, N sa fala na nomi di MPD, ken ki ka sta kontenti, ba ki si lixa, purki mi MPD, N ten un opinion propia, ken ki ka sta di nha ladu, N ten ki fla nhos klaru, e ka pesoa sériu, pesoa sériu ten ki sta, ten ki sta di nha ladu, pesoas ki ka sta di nha ladu, ki ka sta di akordu ku ki N sta fla, pa e ben, pa e ben splika, pa e fla midjor di ki kel ki N na ta fla li, purki dja sta bon, dja txiga. Nu kre pa rizolvi prublémas. Si rizolvedu prublémas di alfândika, serteza ki txeu prubléma ki ten déntu di MPD ta kaba. Purki ningen ka ta ben ponta-m dédu más. Basta rizolve. Nu sta prontu, purki nos, nos luta é pa Kabu Verdi. Nos luta é pa nos imigranti oji. Nos luta ka pode ser pa Ulisses, nen pa Francisco Carvalho, nen pa Alcide, nen pa nada. Nu ten ki pensa na nos. Purki sinon no ta pensa, N ta ripiti un monti bes, ki kes mesmus algen ki sta ta ki leba u Zé Maria Neves a kumeta várius disgrasia, é kel ki sta ta leba Ulisses li kumete várius disgrasia. Alfândika ka muda, kel novu lei ki podu li ka sta ba muda, purki kel memu disgrasadu ki sta la é kel memu disgrasadu ki imigrantis ta kontinua ta ser konfrontadu ku el. Nton é prisizu di ki toma midida, é prisizu ki fiskaliza. Ami N ta fla-u siginti, pulítiku, óra ki MPD ganha ileison, Governa ku pesoas di mpd, PSV pode kritika. Des ki pesoas sa ta governa dretu, PSV pode kritika. Mas bo ta panha pesoas kadukadu, pesoas ki ka ta sirbi, pesoas ki ten anus i anus ta kume dinheru di kauverdianu na alfândega, ou ta pui diretor di alfândega otra bes. El é un paranoia. É pesoas ki sta visuadu, ganansiosu, es ka ten interesi na resolve problemas di imigranti. Nton, nu ten ki para ku isu. Purki grandi parti di militantis di MPD nes mumentu ki sta kontra mi, aes é ka favor imigranti nau. Aes é favor a ser amigus di pulítikus na Kabu Verdi. Es ka ta kritika gentis, sinon es ka ta fladu mantenha, es ka ta dadu oportunidadi di da pal. Es é pa kila ki es ta sirbi. Ami nau, ami N ka meste ningen pa gosta di mi. Ami N meste pa N gosta di imigranti. Muitu obrigadu pa tudu algen ki sta obi-m. N ta torna ripiti, enkuantu MPD ka rizolve prublémas di imigranti, enkuantu alfândika ka rizolve, N ta kontinua N ta kritika seriamenti, N ta ponta dédu I guvernu é risponsavel pa non fiskalizason di alfândika na Kabu Verdi. Ora ki nhos ka ta fiskaliza, nhos sa ta binifisia kes pesoas ki sta la. Nhos ka sa ta binifisia imigranti. Imigranti ka ten, ka ten ninhun ganhu. Bu ta ba ku karu, la ta funsiona konsensia. Si bu atxa algen ki ta trata ki nhos é amigu, el ta fase un presu di karu. Si bu atxa kel otu ki nhos é ka amigu, el ta fase kel otu presu. Nton, anos é vítima. Es sta kontinua sta rikisi. Kantu amigu ku ta ten na Alfândika? Sirá ki tudu algen ten amigu na Alfândika pa tudu? Nau, nu ka, nu, Alfândika di Kabu Verdi é un Alfândika dos amigus. E prisiza di ten un Alfândika di Stadu, non un Alfândika dos amigu. E mpd ganha ileison i ka inporta mas, dexandu os amigus, ah, grupus dos amigus, un ta kume ta pasa kel otu ta kume. Kal ki ganhu? Bu muda i kal ki ganhu? Mi pa mi, kel sinhor ki sta la, ka sta fla nen pa kóre ku el, mas toma midida pa ki ka dexa spasu pa es ta kumete krimi na Alfândega. Ki nunka más kabuverdianu ka ta manda karu. Algen ki no ta ba vota nel na prósimu anu é algen ki ta fla si, nau, kabuverdianu óra ki manda karu si ka tene dinheru, bu ta paga-m el na kuatu bes. É kel-la ki nu sta ba vota nel. Si mpd ka faze kel-la, si é Francisco ki ta faze, é Francisco ki nu ta vota nel. Si Francisco ka ta faze, é o Cid ki nu ta vota nel. Mas ki nu ka ta vota pa kuzas kontinua na mesma. Ki N ta konbate militantis di mpd, kes algen ki sa ta apoia kes pulítika pa enbaxada, pa alfândika kontinua si, nhos akridita ma N ta konbate nhos. Mi primeru ta fla ma nhos ka ta sirbi. Ami primeru ki ten ki fla ma nhos, N konxe nhos ben, ami primeru ki ta fla, nhos obi li, ka nho, kabuverdianu, ka nhos kunfia na kes pesoas la, purki kes pesoas la ka ten palavra. Nhos ta, nhos ta vota, nhos ta kontinua na mesma. Ma ten ki ser asi. Ô, ô kredu ô ka kredu, Zé Lopes ô Zé Borges si ki ta pensa. N ka sta buska ninhun amizadi, N ka kre ki ningen di mpd, si algen di mpd xinti ka xinti ben ku mi, kel-la é nhos prubléma. So ki mi N ten ki fla nhos klaru, ami nunka más N ka ta poi ningen pa splora kabuverdianu i pa splora-m ami. Purki dja nu sploradu. Mi N ta faze parti di kel ki ta ser sploradu pa sistéma na Kabu Verdi. Nton ka ta, ami go N ta, mi, ami ta, purki pamodi nha rasa? Ki kabuverdianu nhos ta kontinua nhos ta insisti?